Shiga ni hpe hkam dan nga ai Wunpawng masha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law. Ya ten kaw na, 2024 ni August shata 24 ya shana lu la da shiga ni hpe ngai Lang Yaw Ayung kawn tang madun sa na nngai. Myitkyina Manmaw lam lapran na mare kahtawng ni hkan, ginra pat jasang komiti ni hte up hkang salang ni lata gindun nna, pat jasang bungli dingyang shang nga sai lam, sai ang ai salang ni tsun wa ai kawn chye lu ai. Dai lam lapran na mare kahtawng ni hta lai wa sai ten, kani namhpam lusha masha hte, dup hpaga galaw ai masha ni grai nga ai sha n-ga, lagu lagut manghkang ni mung jahkring hkring byin ai majaw, pat jasan ai bungli hpe madung dat galaw wa ai re. Ya ten dai ginra hta shanglawt asuya up hkang sai ru hku hkrang shapraw nga sai re majaw, pat jasan magam bungli ni hpe mung, tatut shang wa ai masa re hte, bungli shang wa ai ten rim la lu ai kani namhpam lusha masha hte, dup hpaga galaw ai masha ni hpe mung sai ang ai ntsa tsang de, shalai nna ahkyak la ai lam ni, galaw nga ai lam pat jasang komiti salang ni tsun ai kawn chye lu ai. Myitkyina Manmaw lam lapran na mare kahtawng ni rai nga ai Dawhpum Yang, Numlang, Myutit, Kunglaw hte makau grup yin hkan nga ai mung mare masha ni gaw, Jinghpaw, Myen, Sam, Miwa ni, pawng hpawm nang nga ai rai nna, yi sun hkauna ni hpe madung dat galaw sha nga ai ni re lam matut chye lu ai. Hpyen yen ai kaw na bai wa nga sai Gara Yang mare na mung mare masha ni, n-gu malu masha ni hte tsi mawa ni hkyak hkyak ra kadawn nga ai lam sai ang ai salang ni tsun ai. Ya ten mare na mung shawa ni hta asak kaba sai dinggai dingla ni hte, ma kaji ni, ma chyu jaw kanu ni hte ma hkum kanu ni a matu n-gun rawng malu masha ni ra hkyak nga ai re. Mare kata na mung shawa ni n-gu hte jum, sau, shakau, kaga malu masha ni mung hkyak hkyak ra kadawn nga ai sha n-ga, mare kata phone line, internet line mayak ni a majaw, matut mahkai galaw na matu mung yak hkak nga ma ai re. Mare kata lanam aten ladaw re majaw, mung shawa ni hta du hkra ladaw hta hkan nna, hkali hkawaw jahkru, kan hten, kan mase, madawn ai ana ni mung, jahkring hkring byin hkrum nga ai re. Machyi sawng ai mung shawa ni hpe tsi gawn lajang na matu mung, Laiza mung shawa tsi rung de woi sa na mung hkrun lam mayak ni nga ai lam, mare na lit nga ai salang langai ya na zawn tsun wa ai re. Shi magaw ni gaw nga ai le, hkali hkawaw, jahkring jahkra kan dai sawn re na, machyi ni nga ai. Rai tim ya, o, gai machyi sawng wa ai ni hpe gaw, dai Laiza de woi sa tsi la re lam galaw taw nga ai. Gara Yang mare gaw majan byin ai ginra kata kaw nga ai rai nna, mare kaw na hprawng dat bai wa nga dat rai ya aten hta gaw, htinggaw 160 jan bai wa nga taw sai rai nna, nkau mung mare masha ni gaw, nawng hkying hpyen yen dabang ni hta hpyen koi yen shanu nga ma ai lam, shi sawk hpraw mai shiga jaw da ai re. Myen hpyen gumshem dap ni gaw Putao Sumpi Yang Tanja Hpakma mare kata kaw dap jung shara jahkrat wa nga taw ai majaw, ginra masha ni grai hkrit tsang nga ma ai re. Myen hpyen gumshem dap gaw mare masha ni hpe makawp ninggam galaw nna, mare kata kaw nan nga taw ai lam, hpyen n-gun htu shadut ai lam ni galaw nga ai majaw, majan bai byin wa yang mare kata mung mare masha ni numdaw kalang bai hprawng koi yen wa ra na hpe hkrit tsang nga ma ai re nga nna mung mare masha ni tsun ai re. Tanja hkran maga de KIA ni nga ai majaw, shanhte Myen hpyen gumshem dap ni kawn mung, Putao muklum hpe shim lam la ai ngu ga baw hte, ya na zawn mare kata kaw shara jahkrat wa nga taw ai re nga nna, shawng lam kaw tatut lit la nga ai hpaw awn langai matut tsun dan ai hpe, shi sawk amun shiga tang madun da ai re. Sagaing Dai Monywa ginra kata kaw Myen hpyen gumshem dap ni kawn mung mare masha ni nga ai mare kata de, laknak kaba hkrum ra gap shadam bang ai majaw mung mare masha asak si sum ai lam, hkala hkrum ai lam ni nga ai re hpe na chye lu ai. Monywa Ma-u mare kaw dap jung shara la nga ai Myen hpyen gumshem dap ni gaw, August shata 23 ya shani makau grup yin hkan nga ai mare kahtawng ni de, 120 mama ngu maram lu ai laknak kaba ni hte gap gasat ai majaw, Hpawng kata mare na asak 13 ning numsha ma langai asak si sum mat nna, amyu shi kanu num langai mung hkala hkrum mat ai lam nga ai re hpe na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni gaw gasat gala n byin ai, majan nhpan ginra n re ai mung mare masha ni nga ai mare kata de, ya na zawn laknak kaba hkrum mara gap bang ai, nbungli bawm hte, nbungli hte bawm jahkrat gasat ai lam ni jahkring hkring galaw nga ai majaw, ndai laman hta sha mung shawa asak si sum ai marai manga du wa nna, nkau hkala hkrum ai lam ni nga ai hte, dum nta ni mung hten za hkrum mat sai lam, ginra shiga dap ni hta tang madun da ma ai re. Shiga hpe hkam dat nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.